Hastangon yan, dai pa makatubod si Tatay Eugenio na mayo na sa kinaaban ang saro sa mga pinakaugos niyang amigo. Kasuod makaya kan magkararigo sindang anom na magbabarkada sa Apad Beach, sakop kan Barangay Lamba sa Legazpi City. Alagad ang dapat kuta na maugmang pagtiripo ninda, ang nauli sa disgrasya kan mabutod gadan ang 51 anyos nindang amigo na si Rogelio Agripa, kan Barangay Bugtong, Legazpi City. Istorya niya alas 3:15 nin hapon kan magpasiring sinda sa nasambit na kadagatan. Kaiba ang duwang amigo nasa baybayon da sinda asin nag-iistoryahan, mantang ang biktima asin duwang iba pa ang nasa paglangoy naman. Perang minuto pa dan uminagi, dain na da buminatwa pa sa dagat ang biktima. Aminado siya na intero na sindang nakainom kan magpasiring sa Apad Beach. Padihon ko man, padi, si parang budo bala na. Ligay mo ko naman, sabit ako sa tubig, nilangoy ko nga ararom ng tubig. Alas 10 minuto ako doon pagkahiging hanap. Sigun sa sekretarya kan barangay, ini ang primerong bes na may nabutod gadan sa Apad Beach, kaya handal na ng gada sinda. Haloy naman da nidang pinagbabawal ang pagkarigos sa nasabing kadagatan. Apwera sa delikado ang pagkarigos digdi, bako da ini pampublikong languyan. Kaipuan daw sa barangay official na mag-ano duman, tawara pa nga ni sa family. Kaya sa barangay official, ito si para ma-update din so kung anong nangyari. Sa ibong mandaakan sa indang pagbabawal, may mga madudunong mandaang dayo na tuyong pigahalian barbed wire sa palibot kan Apad Beach. Nasaro ko tada sa mga medyos ninda, ngani mapundo na ang mga nagpapasiriring sa nasabing languyan. So may-ari nga ni kaan, ang abo na yung pagparapalaugan kasi inot na inot, ang dakulo na idarasinda duman na mga basura, tapos Asigurasyon kan barangay, mas magiging maigot na sindangon yan, ngani dai na mautrupa ang siring na insidente. Para sa mga baretang tatak Bicol, Carmelo Balya.